Good morning, dear friends. Uh, as you know, because of some personal family problems, मे महिन्यात माझी आई एक्सपायर झाली. आई गेली 30 तारखेला. त्याच्यानंतर मी 10-15 दिवस घरीच होतो. सो थोडस त्या सगळी दिवस कार्यमध्ये मला व्हिडिओ करायला मिळाला नाही. आजपासून आपण रेग्युलरली चालू करू. जो सिलेबस असेल तो कंप्लीट करण्याची रिस्पॉन्सिबिलिटी माझी आहे. सो डोंट वरी ॲट फर्स्ट. आपल्या सोबतचे किती पुढे गेलेले असतील, काही असेल असं मागे राहिलो असं वाटून घेऊ नका. आय एम देअर विथ यू. डोंट वरी. फ्रॉम टुडे वी विल स्टार्ट. At the time of doubt session also, I'll be there with you. So, but I think that first of all, it's very important to complete the remaining points. That is my personal opinion. Remaining points are: number one, heating effect of electric current. Number two, थोडासा अक्षर माझं हळूहळू सुधारेल, मला जास्ती प्रॅक्टिस नाहीये. नंबर टू इज इलेक्ट्रिक पॉवर. Number three is electric energy. Means heat is also the form of electric energy on the mostly commercial unit. Commercial unit. So we'll be emphasizing on mostly on 3 points. First one is the heating effect of electric current, heating effect, then electric power, electric energy. I know that Ashwini ma'am has already given you the notes, lectures also, so there is no problem. But I think that it's my responsibility to at least take the overview on such things. So first of all, we will go for heating effect of electric current. So if you have any query at the time of doubt session or on my WhatsApp number is 7276005337. Okay. On this number you may WhatsApp. Okay. Heating effect. Now what happens? Actually, suppose this is a conductor and there is some current which is passing through the conductor, suppose. So actually what happens if I is the current passing through the conductor? Then of course you are knowing that electrons will be moving in the opposite direction as that of the current. So inside the conductor, what happens? Electrons start moving from, say, from here to here. They will rush. Now, as they are moving within the material of the conductor that you are knowing, so material of the conductor will oppose the flow of electrons. So material will oppose the flow of electron. Now, as the material opposes the flow of electron, that's because we get the electron somewhere it will have that resistance. Already I have taught you about the resistance and resistivity. So that concept, according to that concept, as there will be resistance inside the conductor, so the electron which will be moving from here, that will be facing some oppose. And if still electron has to move from here to here, it has to overcome this oppose. Okay. So today we will take the overview of these all things, 1, 2, and 3. So next lecture, I will be starting with your regular next syllabus and all. Problem solving also I will do. And moreover, I'll be solving the problems by using this setup.
so that you will be also able to understand it nicely. You will be also able to get the things clearly, and I can also clearly explain you, because for science, blackboard, sorry, board is whiteboard is needed. Okay, so I hope you will adjust. Whenever it is possible, I will be taking lectures on the whiteboard directly also. Okay. Today it was not possible for me due to some technical issues. I tried it, but that was not successful. So I thought better to make a proper video. Hmm? So let's continue. To overcome this oppose, then what they have to do? First of all, you must know that whenever there is some oppose, suppose here is a man. Man is walking towards right. And suppose there is another man which is pushing him. Man A is walking towards right and man B is pushing. Then if still man A has to overcome that, then A has to apply force. A has to do the work. A has to do the work. So A has to consume some energy. You're getting my point? Okay. So this concept just keep in mind. Secondly, I will tell you. When you are rubbing your fingers, what happens? Due to friction, see now, whenever you are rubbing your fingers, due to friction, because of that rubbing, you do some work, energy, heat gets produced. Heat energy gets produced. Sorry for the disturbance. My small cat is also there. Heat gets produced. So here also, whenever there is no rubbing and all, whenever the electrons are moving, they do the work. To overcome this oppose, they do the work, and due to which there is some energy which gets out in the form of heat. So whenever the electrons flow from one point to another point of the conductor, due to the oppose of the material of the conductor, electron do the work against that oppose, and some energy gets generated, that is in the form of heat, and that is called as your heating effect of electric current. I hope you have understood that. If you want to write anything about that, you may pause the video and you may note down. Let me clear this. Now, for the heating effect of electric current, ma'am has already given you the formulation. So I will not make the deep dive in those formulae. I will just recall those formulae, and whenever they are, wherever they are necessary, that I will guide you. Okay. So number one, for heating effect of electric, H will be VIT, where your H will be heat, V will be voltage or potential, I will be current, and T will be time. Okay, this is first formula. But now you are knowing that by Ohm's law, we can write V is equal to IR. V is equal to IR. So if I will put this value of V here, then what I will get? Then I will get H is equal to, instead of V, I will write IR into RT. So you will be getting I square RT. So beta, there are two important formulae. One is VIT and one is I square RT. तो अभी आपको ये कब यूज करना होगा, तो आपको भी समझ में आ सकता है. अगर आपको वोल्टेज, करंट और टाइम, कितने टाइम के लिए करंट पास हो रहा है, वो दोनों भी चीजें दिया, तो नंबर वन यू मे यूज. इफ only current is given, resistance is given, then number two, this you may use. So that is only. So you may find your worksheet, and you may find the problems which are depending on the heating effect of electric current. You may ask me for that. For example, I will take one problem so that you will get clear your doubts about heat.
Suppose I do have a bulb. Okay, I do have a bulb. Okay, through that bulb, I will draw it over here so that you will be able to understand. There is a bulb. There is a bulb. Problem number 1. मैं भी आपको निकाल के दिखाता हूँ, दिखता नहीं हो problem. There is a bulb B through which current is passed 0.6 ampere of current passing through the bulb for say 5 seconds. If that bulb has resistance of 10 ohm, what is the heat generated? Okay, this is the question. Okay, so there is a bulb of which resistance is 10 ohm. Resistance is 10 ohm. Current of 0.6 ampere is passing through the bulb for 5 seconds. Then how much heat will be generated? So in your house also, in the prior time there were 60 watt bulb, 40 watt bulb, 100 watt bulb, है ना? So there were once you glow on the bulb, after some time you will get that bulb, you will not be able to touch that bulb, है ना? So that is a heating effect of electric current. There is a tungsten filament inside the bulb. Okay, so that gets heated and it gives out the light. That is the mechanism of the bulb. So अगर वो bulb light दे सकता है, वो टंगस्टन का फिलामेंट को हीट करके ही ना, हाँ, तो हीट वहां पे जनरेट होगा. तो some part of it may get absorbed by the glass shield of the bulb, and when you will touch that bulb, that is hazardous. तुम्हाला चटका लागणार है ना. Okay, so after switching off the bulb, if you want to remove that bulb, always just first switch off the connection and then use some cotton or anything, whatever, at least handkerchief, and then remove it. Okay, we will try to do that. Okay, which formula we will use? H is equal to I square RT. So I 0.6 into 0.6 2 times, because it is square. R is 10 ohm, 10 multiplied by 5. 0.6, 0.6, 0.36. This is 0, 0.36. Let me clear that. 0.36 multiplied by 10 multiplied by 5. 10 5 is 50, or directly you can do 3.6 into 5. 5 6 are 30. 3 carry 18. And this is so 18 joule of heat will be consumed or produced. And afterwards, you may convert from joule to calorie, that you are doing 4.18 and all that about converting joule to calorie or calorie to joule. Okay, so in this way we can solve the problems dealing with heating effect of electric current. I'll not take your much time because we have to go further also. So in this lecture I will complete these 3 points. Now let's go for next point, that is electric power. So first of all, we will see what is meant by power. Then we'll go for what is meant by electric power. So beta, power is rate of doing work, है ना? So power can be written as P is equal to W upon T, work done upon time taken, है ना? Work done upon time taken. So beta, now for electric power, what is different? Yes, there is some difference. आपको वर्क डन नहीं मालूम है, लेकिन आपको एनर्जी कंज्यूम मालूम है. तो इलेक्ट्रिक पावर के लिए आप फॉर्मूला तैयार कर सकते हो या डिफाइन कर सकते हो. रेट ऑफ कंज्यूमिंग इलेक्ट्रिक एनर्जी. Rate of consuming
electric energy. So can I write P is equal to electric energy? Huh? Okay. Now, just now we have got the formula. You may write VIT. हीट का ही फॉर्मूला लिख सकते हो, डिवाइडेड बाय टी. तो टी ने टी को काटा, मेरे को क्या मिल गया बेटा? P इज इक्वल टू वी आई, है ना? तो ये है इलेक्ट्रिक पावर का फॉर्मूला. इलेक्ट्रिक पावर, कुछ भी नहीं समझा तो आप हमें व्हाट्सएप पे पूछ सकते हो. अदरवाइज फॉर एट द टाइम ऑफ डाउट सेशन यू मे आस्क. इलेक्ट्रिक पावर, सो हाउ आई कैन मेक द फॉर्मूला? V मतलब वोल्टेज और पोटेंशियल मल्टीप्लाइड बाय करंट. तो ये पावर कैसे कैसे मेजर करते हैं हम? पावर कैन बी मेजर्ड एज SI यूनिट विल बी watt or watt, whatever. It is the name of the scientist. It is joule per second. Okay, understood? If you want to make the notes, you may pause the video and you may continue with that. I will rub this and I will go further. Now, if you want to go for some another units, because most of the times we are not using watt, whatever. Instead of that, we are using kilowatt. Instead of that, we are using kilowatt. So that's very simple. That's very simple. 1 kilowatt or kilowatt is 10 to the power 3 watt or watt. 1 kilowatt is 10 to the power 3 watt. This is very useful while you are calculating about the commercial unit of energy. So we have completed heating effect, electric power, electric energy also, but now we will go for commercial unit. क्या होता है बेटा घर में अपना? क्या क्या होता है? ट्यूबलाइट होता है ना? बाद में क्या होता है? फैन होता है, इलेक्ट्रिक फैन. गीजर होता है, हाँ, रेफ्रिजरेटर होता है. बाद में क्या होता है आपका? बल्ब होता है. तो इनका सबका हमें इलेक्ट्रिक बिल आता है. अभी इसके आगे जो आपको हम सिखाने जा रहे हैं, that is very interesting, and each teacher is expected to teach you that. Okay, तो इलेक्ट्रिक बिल कैसे आता है वो अभी हम सीखेंगे. उसके पहले we have to get the idea about the electric energy. Okay, commercial unit. So I will rub this and we will go for that. It's very simple, and then you will be able to calculate or prepare the monthly bill. I'm going to give you that work for you. Okay, so everybody has seen the electric bill. So today's homework, collect electric bill for month of May. Okay, because it will be available May, April, anything. One any or any जो आपके पास है वो कलेक्ट करो. ओके, उसमें आपको यूनिट्स दिया हुआ, नंबर ऑफ यूनिट्स ऐसा दिया होगा. नंबर ऑफ यूनिट वो ढूंढने का, कितना यूनिट हो गया. वो क्या करते हैं, पहले आपका सपोज 784 हो गया प्रीवियस. ओके, सो प्रीवियस रीडिंग बोलते हैं इसको. और बाद में आफ्टर दैट सपोज 812, ये फाइनल रीडिंग. मतलब क्या, पहले वो रीडिंग वो लोग लेके गए, वो रीडिंग था आपका 784 और अभी आ गया आपका रीडिंग 812. तो वो क्या करते हैं, 812 माइनस 784, ये जो डिफरेंस आएगा 8 यहाँ से 84 मतलब 16 प्लस 2 18 28 हो जाएगा.
है ना, 38, सॉरी। तो ये 38 यूनिट्स आपने से जो जो कुछ आएगा वो उतना यूनिट आपने कंज्यूम कर दी। तो वो कैसे निकालते हैं? तो वो जो यूनिट है, हाउ दे डिसाइड दिस मेनी यूनिट्स यू हैव कंज्यूम। हाँ, ऑफ कोर्स उनके पास इलेक्ट्रॉनिक मीटर होता है, वो रीड करते रहता है, लेकिन कैसे होता है ये वेरी इंटरेस्टिंग है। तो कमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी, तो 1 यूनिट, दिस इज योर कमर्शियल यूनिट। तो 1 यूनिट कैसे? तो 1 यूनिट, द मीनिंग ऑफ 1 यूनिट मैंने आपको एग्जाम के पहले भी सिखाया है, लेकिन एज अ पार्ट ऑफ माय ड्यूटी वंस अगेन, दैट इज 1 किलोवाट, किलोवाट और किलोवाट आवर मीन्स वॉट। एनर्जी, एनर्जी मीन्स वर्क, बराबर। तो अगर पावर, पावर इज वर्क अपॉन टाइम, तो वर्क कैसे होगा? पावर मल्टीप्लाइड बाय टाइम। तो एनर्जी और वर्क, सो इलेक्ट्रिक एनर्जी, हाँ, एनर्जी कैसे मिल सकती है बेटा? एनर्जी विल बी power into time. Then power, if you are expressing in kilowatt, and time you are expressing in hour. So for 1 hour, if you are consuming 1 kilowatt or kilowatt of energy, then 1 kilowatt of power is consumed for 1 hour, then the energy consumed will be, power utilized is 1 kilowatt for how much time? 1 hour. Then the energy will be 1 kilowatt hour. Okay. So if 1 kilowatt or kilowatt power is utilized or consumed for 1 hour, then electrical energy consumption will be 1 kilowatt hour. Got my point? So suppose now I will consider one home. आपका ही घर का एग्जाम्पल ले लो। तो अभी क्या आपको क्या करना है? आपके पहले अप्लायंसेस जो है एकदम, आप नोटबुक वगैरह लेके रेडी रह जाओ। हाँ बेटा, तो आपके घर के जो अप्लायंस है उसका एक लिस्ट बनाने। तो पहले क्या बनाने का? एक लिस्ट बनाने। मेरा तो ड्राइंग इतना ठीक नहीं है, लेकिन ट्राई करता हूँ। हाँ बेटा, तो एक मैं यहाँ पे टेबल बनाता हूँ, और उस टेबल में मैं बनाता हूँ छोटा छोटा लाइन। ओके, इसमें पहले लिखो सीरियल नंबर, हाँ, बाद में लिखते हैं नेम ऑफ अप्लायंस, जो कुछ है। ओके, उसका रेटिंग मैं आपको देता हूँ, कितना पावर है उसका। आप कितने टाइम के लिए यूज करते हैं? ओके, दिखाता हूँ आपको। तो फॉर 1 डे what will be that consumption? So that only will be there. And then for 1 month, तो मंथ कौन सा लेने का है आपको? अगर मई का है तो मई 31 डेज, तो मल्टीप्लाइड बाय 31 करने का। if it is February, then if it is leap year, non leap year, according to that you have to consider that. Understood? तो आप वो कर सकते हो, तो हम करके दिखाते हैं आपको। ओके बेटा, सो first of all I will write the names. Here it is serial number. Okay, name of appliance, name of appliance, then power, time, power, time, total energy per day. So for 1 day, how much will be the energy? Very sorry,
as because in between my daughters are making some noise, I have shouted them many times, but that is unavoidable, so very sorry for that. And lastly, monthly power consumption. So I will suggest you to note down this. Okay, तो एक छोटा सा घर है, तो पहले क्या क्या करने का, पहले टैबुलेट करने का मेरे घर में क्या है। आज हम इतने ही लेने वाले हैं, कल से मैं एडिशनल ऐसे ही लेक्चर बना बना के आपका जो प्रॉब्लम सॉल्विंग वगैरह है वो पूरा करूंगा। एंड मोस्टली आई विल टेक द परमिशन ऑफ योर क्लास टीचर, and at the evening time I will be sending you those videos, and whenever you will be getting time you may watch those videos. Now you are having enough time है ना, so watch those videos. थोड़ा सा वर्कशीट्स वगैरह फाउंडेशन का भी हम करवाते जाएंगे, पहले ये इसको कंप्लीट करते हैं और थोड़े थोड़े प्रॉब्लम आपको सॉल्व करके दिखाएंगे, बाद में हम मैग्नेट के लिए जाएंगे। ओके, सो आपके घर में क्या क्या है वो पहले ढूंढने का। तो हर एक के घर में ये चीजें होती है, तो मैं वो नाम आपके सामने लिखता हूँ। नंबर 1 फैन, और इसमें एक छोटा और एक बनाओ, क्वांटिटी कितना है ना, QTY। फैन सपोज मेरे घर में 3 फैन है, हाँ, तो एक फैन का पावर कितना लेने का, हाँ, तो 100 वाट कंसिडर करो, हाँ, एग्जैक्टली अभी मेरे को मालूम नहीं है, तो 100 इंटू 3, तो इसका कितना हुआ 300, इधर ही लिखता हूँ वैट। ओके, टाइम आवर्स में, तो फैन रात को पूरा जलता है अपना, जलता मतलब सॉरी चलता है ना, दिन में भी, तो राउंड अबाउट 12 आवर्स हम पकड़ते, 10 आवर्स पकड़ते हैं फैन के, 10, टोटल एनर्जी उतना ही आएगा। ओके, तो एनर्जी कैसे करेंगे, 300 इंटू 10, और इसका यूनिट क्या आएगा, वैट आवर, तो इसको आपको किलोवाट आवर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, बराबर। ओके, वो कैसे करोगे, तो ये जो वैट और वॉट है इसको डायरेक्टली 1000 से डिवाइड करो और 10⁻³ से मल्टीप्लाई करो, तो ये 300 है, तो ये बन जाएगा 0.3, सो दैट विल बी फॉर एग्जांपल 300 अपॉन 1000, ये काट दिया, तो ये बन जाएगा 0.3 किलोवाट। एक आपको करके दिखाना, तो यहाँ पे कैसे करेंगे, 0.3 इंटू 10, मतलब कितना यूनिट जल गया, 3 यूनिट, हाँ, तो ये आएगा आपका किलोवाट आवर, मतलब अभी आपका ये आएगा यूनिट, तो 3 यूनिट, तो मंथली कितना आएगा 3 इंटू, ये आपके लिए करके दिखा रहा हूँ, आप डायरेक्टली कैलकुलेशन किया तो चलता है, 31, मैं मई के लिए कंसिडर कर रहा हूँ, ओह सॉरी, वेरी सॉरी, मैं मई मंथ के लिए कंसिडर करता हूँ, मई, 31 इंटू 3, 3 1 जा 3, 3 3 जा 9, सो 93, इतना नहीं आता है एक। अभी दूसरा लेते, रेफ्रिजरेटर, वो तो एक ही होता है, रेफ्रिजरेटर एक, उसका भी 100 ले लो, तो ये आएगा 0.1, हाँ, ये तो पूरा दिन चालू ही रहता है, मतलब 24 इंटू 0.1, सो ये आएगा 2.4, बराबर या गलत, परफेक्ट, 24 इंटू 0.1, अरे ऐसे कैसे आ गया, ये ज्यादा होना चाहिए, हाँ, ये फैन 3 थे तो ये ज्यादा आ गया, बराबर 2.4, तो यहाँ पे आएगा आपका 2.4 इंटू 31, जितना आएगा वो, ये यूनिट में आ गया, ये यूनिट में आ गया, ये भी यूनिट में आ गया। सो ऐसा करते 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 पूरा मैं आपको लिस्ट दे देता हूँ। रेफ्रिजरेटर लिया तो टेलीविजन, टेलीविजन 1, इसको 100 मत ले लो, इसको 50 ले लो एक्चुअली, हाँ, ये बाद में करो, स्टार करता हूँ उसको, फैन के लिए 50 ले लो,
रेफ्रिजरेटर के लिए 100 लिया तो चलता है, एक्चुअली ज्यादा ज्यादा जलता है वो, ठीक है, नहीं तो उसके ऊपर लिखा रहता है। हाँ, आप ढूंढ लो उसको, दैट इज योर वर्क। हाँ, हर टाइम पढ़ाई पढ़ाई पढ़ाई, ये भी चीजें इंपॉर्टेंट है। आपका एक्यूरेट बिल आप निकाल सकते, दैट इज माई प्रॉमिस टू यू। टेलीविजन का आप गूगल करो, सर्च करो, मेरे पास कौन सा टेलीविजन है, तो उसका डिटेल शीट मिलता है। आप सबके पास अभी कंप्यूटर्स होगा, इंटरनेट होगा, नहीं तो मैं बाद में डिक्लेयर करूंगा, तो आप टैली करो उसके साथ। नहीं तो आपको जितना मर्जी लगता है, 100 राउंड अबाउट लिया तो भी चलता है। बाद में बल्ब लेने का, बल्ब अभी अपना क्या होता है, एलईडी का होता है, पहले अपना होता था बल्ब अलग सा, अभी एलईडी होता है। तो एलईडी के लिए सपोज मेरे घर में 5 बल्ब है, एक 20 वैट का है, 25 100, सो 5 × 20 ये बन गया 100, तो 100 मतलब ये 0.1। बल्ब कितने टाइम के लिए, शाम शाम और रात में, बाद में सो जाने के बाद बंद करते बल्ब, तो ये 5 आवर्स या 6 आवर्स, तो 6 × 0.1, ये बन गया 0.6, ये बन गया 0.6 × 31। ऐसा करते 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 पूरे घर का, एसी है, एसी को ज्यादा आता है पावर, हाँ तो एसी का पावर, हाँ, you may ask your father also, your father also may be knowing that, because while purchasing वो उसका कितने लीटर का है, कितना पावर कंजम, क्योंकि पापा को या मम्मी को वो सब उसका बिल कितना आएगा वो भी डिसाइड ये करना पड़ता है ना, तो उसके लिए वो उनको मालूम रहता है, वो आप सब। तो ऐसा करके आपका एक मंथली बिल आप सेट बना के, उसका यूनिट कितना आता है और एक्चुअल में हाउ मच यूनिट यू हैव कंज्यूम फॉर दैट पर्टिकुलर मंथ, अगर आपने वो देखा, you can tally that. Okay, so beta, I hope you have enjoyed the lecture, everything related with current electricity, whatever are the problems, what I will do, especially I will set some 2 3 videos additional, and those I will send it to you, so that you will be able to um, make a practice of those videos. So that was all about the text, whatever is there in your NCERT. Okay. And one more point is there, that is household wiring. Actually, that comes in your magnetic effect of electric current, or I think at the last of that. So, but I will suggest you to just know it here only, because that is somewhere related with your electricity only. Okay, so in next lecture I will be coming up with that household electric circuit, and then I will be starting with your magnet. Okay, so for tomorrow mostly we will be starting with magnetic effect, or if anything else is remaining, that we will complete. I hope you have understood everything. This task as early as possible, submit it to me, just make it the tabulation of that, and then send it to me. Okay, or if okay, send it to me on WhatsApp, or afterwards we will discuss. Okay, and within 2 3 days I will check that and I will tell you. Oh, or at the time of doubt session we may cross check it. Okay, so that was for today. Tomorrow again we will meet with next point, or maybe next chapter. I will see if what else is remaining. If something is remaining, I will come with that. Okay, today was the first day after a long back, 10 15 days I have started, so I would have done it quite fast, but this practice is not there. So today I will do that practice homework just like you. And so tomorrow we will again meet for the next point. Till that, stay home, stay safe, and stay tuned with physics. Thank you. Thanks a lot. Bye bye.